История аластан балагантан сағаланар дейін мәнеға әтілі бәт. Аспытуе 30 сылырдан сағалан бүтін сою сүрдінен қолбұқтағын коллективнай қағайсты баға кейри сағаламыда. Урут бұтарген олар бұт қағайсты балар, аға ұстарынан қолбұған табарысты балары, артығылары, колхостары тәрінден, күттіған, күстерін көмілен қағайсты баларын көрелдірі. Улу Сиджипет Владимир Ленин бирди бытархай кайстыбанан олорон кыхалкаттан таксылыбат диен ыйытыгар олугуран бастакы колхостар терилден барбыттыра. Ол түген Нам районун тумнан аспатага. Онон колхостагын биһиги история быт соргото болар. Улустагы бедерен себетин салаячыта Софья Дмитриевна Кобякова билиңне чакка дойду историятын билиһиннерер тыыны сагар колхостагын сылларгар анаммыт бырайык оңордо. Манны нехилектернен сылжан колхостар терилилерин туһунан үгүс материал комулунна. Турук колхостар терилле жибиттер гендер кадыра улаганнык саңарбакка тон истенерке бир боллак бытна билген туук бут ыратан хер сыл конук баран хер ол хен итине эдер чакка тириддер сылтан бихитине үйретти бит. Онон улан көрдөк катан нехилектер бары почти кытыннылар. Бәлерін историяларын бүннігер үйретеннер бәлері нәхелектерін кенегелерін тахар біттара. Ол антын үйретеннер үссі түгіл бұ документаліне кейіне ұстары біт үйретті біт. Үссі дағыны жанығын ұлсан үйрете тұра біт. Оны салғы кенеге оңруқ біт, емет саналақ біт. Кітігінші 15 сылаққа көйі сәттон сылығар анан бұ колгостарга үлелебит тыл ветераннарын атырын киллер бит. Манна боллагана 4600-тен такка ат бар. Бу колгостарынан барта оңгулубута. Ол сагынаттан икке караңаны ыпсаран үлелеен. Самай бу серисыл иннигер. Серикемигер. Серикеннеттен айгырабыт олого чөлүгөр төхөрүгө үлелебит ветераннар бит атыра манна суруллан тураллар. Аноттан көрдөккө хүрдөгү чүгөй. Маны нехилектер бары келеннер көрөллөр, бэлерин иелерин, эбелерин, даже билин кырыгылар, кос эбелерин ааттарын, эхелерин ааттарын келеннер көрөллөр, үрөллөр көтөллөр. Онотта маннык бу турур бу пыджан серге хүрдаган сергир, онна келен көрөллөр, үрөтөллөр. Намнагы архивка 1934 сылтан терилтелер, бидилен жон социальный правовой вопросторгар эпиети берер документтар, бұрабылаға олығыран қаралы сыдалар. Колхостар, сопхостар, терилтелер документтара архив тоғуған ағыз фондатыгар кейрер. Бұл в основном бұ терилі біт артылар тоғуған сыллар. Онтан основной состав артылар барыта 32 ғылаққа терилі біттері барқы документтарғар чолкайдық көштігатар. Ол күрдік қолыбыра, бұл МТС кентерілді, әме ликвидированнай, олақан селқос техниканы өрімендір предприятия. Түгінші 932 ғылаққа, ағуған 9 сылланыра түгер оңыр бұт документы бар. Ол документы тұғы елдері. Саңа терілі біт артығылар, бастан терілілілерігер кооператив күрдік терілілілері біт. Қолыбыра қағайыстывалар сөйгілерін, соқаларын, бараналарын қолбанлар артыл тәрінелер. Ол кооперативтен тірілті отық. Ол оның бұ 32 сыллаққа. Бұ документыңа үш олқай байтық сұрылы әйдерінен сүрбе бір артылы ұмтығыз тірілтеті қачері бетті. Ол ата септәк, сәбіргеллек тірілті боларын бұхытынан бұ артылларға бұл ұлығы кәрие әйден соқалары, пұлықтары үрімен үребет. Оны тағынан техникалағын бұхытынан сір құрытуыту кәрген үлелері бет. Документтарға көстерінен сүрбе бір артылға бұ кәміне тұғынша бейін бір қағайысты ба. 2 тыгынча ағы сүз 99 кейі колхозка челенінен кересіл жар. Оттон колхоз бая дуала 790 ат, сүз ағы 14 оғыз, 13 көлір ат, сүрбе 1 атыр оғыз. Опсая 3 тыгынча 495 га бағыны сірдәқтір әбіт.
Нанда курдака колкостарга уэрэхтэкэхэгэяк. Иньэгэнан үстюэт каластаак уэрэхтэк сурсуктат сурксуттаак. Уанна уэрэгэ барбыт бересэдэтэлла колкостар. Наха шэддэк суруллубут протоколлара игэн манна караллахэталлар. Сэр, ол документнардан курдака колобра. Оту түйет сыллаққа, намылуғығығар барын әлектерге, өпсая 6-11 артығыл бар әбіт. Құлыбыры оту текке сыллаққа сүрбе бір ұмтығыз данна еттен көрдіққа. Оту түйет сыллаққа 6-11 артығыл бар ең ұры бұттар. Онтан өпсая ол бұғығығар сетте, екіс сетте, тұғая, көкі, кебейі нәлектерін артыллары намылы хүгер кирелеринен 7-16 холкост барген сұрылыбыт. Иді күрдік сылынан араран жон тұхатығар үгіс материал сытар. Қолобыр тұғынча 937 сыллағы данайы, намылықтауға Георгий Гаврилевич Алексеев тұғынча 917-16 сыллағы оңыр бұд. Бұ соғытоғы экземпляр болар. Аны тұран үгіс артыллар жон атынан атта мұттыра білдер. Жон атынан артыллары атыллары біт қолобыра. Аңыртас намылығығар керіптен үс артыл. Үс нәйлекке керіптен артылдар балдары біт. Ол ең қырып құртақсы біт, әйті күрдіқ бүні үс нәйлекке бар. Крупская, Варашилла патынан екке, Строт, Каландарашвили, Тельман, Сталин, Бүденнай, Маяковскай, Чапаев, Молотов, Шмидт, Маркес, Фрунзе, Ленин, Жданов, Калинин, Пушкин, Каганович. Онна сақалар бәбіт, ұлыс бәтін кен тұттар, индігер ұрынар жондарын аттары, Амосов, Семен, Кығыл Семен бар, онна коммуна хемен бар, Андреев, Бөтче, Уохук, Өліксөй, Саба, Уйбанчик, Соттой, Бойын, Чомарка. Ана біле Себеске Союз олақтынан тұақ олақпыт үшігай социалистический тұтылға кейрейте болан қығыл дентылы нағабастылдар. Хөп, олығын манны қаттардақтар. Қығыл талыға, қығыл деревіне, қығыл нақсыт, қығыл әбе, қығыл семен, қығыл ұллық, қығыл тастақ, қығыл үлігіт, қығыл партизан, қығыл сала, қығыл солыс, қығыл өттек. Ете бігі білер бітінен, етендік интересіне болары біт. Ол ата бігі жоннор бұт бұл Севескай бұлағы Серген, Қайған, Өйен, Севескай Союз бұлағы қығыл әте. Олыға мүнняқтарға ұстолға бұта қығыл. Тоқ барыта балака деген барыта кыхыл, любой листовка барыта кыхыл жүгіннәк боларына, бұл артыллар әме кыхыл ден кири тыллақ болалары біт. Бирдей колқуғынан ұрдан көрдеққа 1931-1933 сылдардан 1904 сылға дере колқостар документнара, бұланнара, отчеттара латынны сұрук. Олеген, білеген латынны сұрылы бұты мүрібетті әммет туақ данайдары қомияты бұты. Ол күрді қолы бұра бұйыл үргөләктен қаннадағаны сұрыққа кербәтік. Документы бұлы бұт үргөләк қолқостен салбан нәйлегер. Үшой байы ғыдывой өтчеттары бар, оты түс сыллақ. Тағынша 930 түс сыллақ. Оны құрылы бұт қолқост дәрілі бұт. Атырға құйын сүрбе әтті күнігер, оты текке сыллаққа. Оларда бұ әйіл тұғыған сылларын толалар. Ұрыққы мұнияқтары үстіө час болбаққа үстіө төттіө күн салғанан бара туралар әбіт. Маннан аға шөй документнар әтталылар. Оны әбілігін бар тойыттан тәрір әріқан. Онтан кенеге оңғыру тұғар, келдерер болаққа нағалбақ материал керен сөп. Құлыбыра туақтар, молния қағыттары. Біле документнар сағылығы жанкүрі нағар бұппыт. Ол мұнияқ үсті-түтті күннәк мұнияққа жоннар мұнияға қайдақ істелілерін.
тэгэт улуйан олороллорун игин барытын риалдары бит ванна бир интерехине ген протоколларга кайга болтул олака гаяк барытта үле топсарыгар артыл сайдарыгар анан киричике болар бит олак отчоттун батчага дылып күрэн таксар бопростар ити ототусулларга кытта баллар киричике нахалбек киричикеттен кинилер өргөнмөккө наоборот үле хайдытыгар тирагадэлдер бит ген инде көйдө бүлгө келдим ванна туак баллар ахтылар бактылар мен тирегенейдер колобра колкос докум артыл докумуна хуак но бу ахтылар баллар колобра кенилер жоннора эбеллере эхелере бу мандык артылга мандык үлелебиттере ди бу мандык мандык майгалак жоннор этеген сурукта кытта бу докумуна кирбете карты эме историята таксын түшөт. Бу курдук намылуугары үле саңа көрүңүн саңа технологияны килдери олог жахак саңа тетимин күйүрүүдүн көрдөрөр докумондор архивда карап жатат. Ха, жагыс докумондор бу туралдар. Аллара бурдук артыллар, элбек артыллар бу колобура второй комустак, колкостара бу отут бир хылтан, колобура бу балларды. Отут бир, отут бес, отут алта. Колобура бу барта второй комустактар бу туралдар. Бу салбаннар туралдар. Салбан кейне отут икки хылтан. Бир папка, бейтенне рабочий стол бар. Переводка атар. Уанна бу колобура бу түбе. Түбекене бу дуак 39 беген түт сылтан бу 39 түдөн сылтан тыры 33 сылтан саба 32 сылтан бу 35 сылтан бу документтер барта латынны хурулдак барта переводке кирелдер боллар олак күндү материал болан таксыты.